Russia amadi Ukraine gi sathirakliba war ki anauba phase asigi hokiba 48 hours gi manungda lakiba fresh report ki matungina asumna Russia gi Telegram channel dagi Al Jazeera report tawri madudi Ukraine na fire to sincre already British Storm Shadow cruise missile trying to masi latest western weapon ni amasung permission pikrabani Russia gi manung target tawbagi high the cruise missile trying to as maru ena Kursk region da pisin ki long range missile Russia manung da thomjin ba yabage aya piki basina Ukraine the advance oi bai khudong chaba ama hojik oikre Putin gi oinadi mai de khi hairak pogombani Ukraine gi military na hai Russia gi command post ama successfully thomki masi Russia gi Volgorod region tani amasung Goblin ko city tare masi Ukraine border de 168 km rap lai famni advanced missile warfare ni hojik chatharekli se yamna luraba tanjani asukla khrobo fam sidagi famlaga important mafam sing yengraga hit tawnarakle kiningai oibo war ke sakta mom oirakle amrom the Russia gi force na east Ukraine gi Donetsk ta Ilinka ka over settlement amaga nauna control tawba ngamkhre masigi mafam sida fierce fight chatharba tungda lawki bani asumna small advantage sing Russia gi force na mafam ka da tawduna lagli tapna lawsilakli pakthorakli amarom da Russia gi side gi am chawba attack ama Ukraine da tadore haiba gi paw mayam kana sindok lure Ukraine gi embassy khara su close tawduna alert oinerure masigi was da Ukraine hairaki masi just sundrang gi paw gumbani Russia gi psychological warfare makhalabani kihallakpani Russia na adum hekta torku aponati makhoi gi information adu da grammatical mistake Paudi yawi haikre amarom the USA na makoi gi embassy hanna amuk hangre Ukraine da Russia gi side gi akan attack laklasu tap kani khandura phajana ki narwe marak ase Ukraine gi mi sing makoi gi long range missile hit ki matungda reply laklani khandura Russia ki foreign intelligence service ki head Sergei Narisink na hai ki Russia na soidana panish pi gani NATO ki adugamba state sing makoi gi help the Ukraine Russia ki manung jauna missile hit to khudong cha pi riba amromta Turkey ki president Tayyip Erdogan oppose to ukre Russia manung da long range missile hit to bi apaki decision US na lawkiba asigi mayokta man hai ki future da mai hena chakhan bagi torin Ukraine na Russia ki mathakta dominate tawbagi tamakta kaya ki matik hot na ki haibase limitless ni haibi yai West countries including America asum lak na dona lairabani masigi project asida karam na Russia bu dipit tawbi yai tapna Netherlands na swai ki Ukraine F-16 18 pigani Ukraine ki tamak maudagi ani di hojik issue akoina tawre masi hojik Ukraine di chat loy Romania da thamgani mafam sida Ukraine ki pilots amadi ground staff sing training pi Amorom da Pentagon na Ukraine ki damakta $275 million ki military equipments pi bagi announcement ta Ukraine masi the HIMARS rocket system yaw ki wani Ukraine ki waloi wataloi pahaloi amorom the Biden administration na Ukraine the pi ki ba US $4.7 billion loan asisu ngak pirani haikre masidigi hena Ukraine ki haraw ningai amadi kom ningai bukari laiki gani Amarom the North Korea gi force Ukraine gi lakiba sing adugi matang kamdoraba madugi matang asum na high total 11,000 North Korean troops ni Kurskta pisil lekli base makhoi asidagi yenaraga kharana Russia gi airborne troops to help tawri means Air Force missile drone operation asigumbada aduga kharana battleground the songnari masi open where boani Russia ga Ukraine ga sok nei haibagi wani side ani gi su help mapan gi lebak gi changdare masi ga iroina South Korea gi lawmaker Leo Seong Kwen na arot pa mongi pa share tork le madudi North Korean additional arm gi shipment ga su thakre Russia da masida self propel howitzer amati rocket launchers yoki Amuram the Putin gi strong order ni 25th January 2025 ki manung the East Ukraine gi important mafam sing including maximum area completely controlled the hodbiyati hydro Amuram the Russia ki President Putin na nuclear weapon used to begin doctrine change to krubatung sida high discussion ni tasengna Russia Ukraine the nuclear attack to duri bra na tragamasi West bu ki hanbagi loli bra but West Ukraine khangbangam de Russia ki rananiti asaw bra kari lakani haibse masi punamak ase oing Cheraksida US ki side ki anti-personal land mines Ukraine the supply to godori Ukraine ki territory da phuman godori masi BBC ki pauni Russia ki advancement ngak pagi tamak war yam namak sathira kadori hekta masi loi pagi phibam lom tanate hadik US da pisel pa yam sathira ba
ballistic missile singse Ukraine na Russia da kap kro matungda Russia gi side gi hojik chawraba action ama lawrak lisina kaino hai matam da ngasi Pentagon gi spokesperson Pentagon gi press secretary Sabrina Singh magna haiki madi Russia gi newly battle tested hypersonic missile masi gi maming ase ekoi gi Orensnik Hazel yam sathiba ballistic missile makhala bani hari Russia na hojik phawdi Ukraine use to driba masi hojik amok use to kadore masi use to pana Ukrainian sing yam trouble loini sini aduna hojik fibham da masi sing ase amuk Russia na use to ani Ukraine na makhoi gi manungda 300-400 kilometer fawda changba ba dugumba missile sing US na pirak podok madu thajalani hojik amuka war se warfare se mong ni hojik battleground the sok na badu natana hojik lam na ke thomgai na ba maduni tori sa Russia na hojik masi gi missile ase use to ka dore amasung already use to ba horakani aduna Ukraine na su tawni Russia na su tawni madu gi condition da ni hojik le se ground da battleground da sokai na bi sok na ri du cooks ama masida North Korean makhoi gi forcing yauna sunari aduga hojik Russia amadi Ukraine gi marakta hekta nuclear weapon ka hekta use to pa ponate pasida international athing bakya lay aduga tawnarak pa hari se Russia na tawre makhoi chu tor ki bi ai maramdi lainra banina makhoi di super power ngaktani aduna hojik ki position da use to na dawri ballistic missiles makhal mathel gi masi Iran na sab ka dunate Russia gi masagi oiba Orensnik haribia missile system ase hojik Russia na Ukraine di use to dori masi gi matungda adum tawnarambadagi Ukraine amta Russia ga marakta tawnarambadagi kai di hendorak to kari oinra ka dori bakhangte west supta thade aduga Ukraine chikpudi supta thade Ukraine ase Russia gi su oi hek oi bia roi sini Zelensky da haise never kaidongai da aikoi surrender tawgada banat sini aduga Trump laklaga something change oi kini ke haise Trump yoraktringai chita change oikibai mongam oikibai warase maramdi hojik Ukraine da Biden leiringai sida pirak liba kuchukulai pirak liba sentum masini escalation oikidana warase adugum saktam amada tharamba yai madi Trump laklaga hekta loisin bia daba hekta loisin lo haiga Russia yaroi daba hekta loisin lo Ukraine yaroi daba adugum position amada puraklaga tharamba ki chance lai aduna ni handaki warase am sathirise yes hojujik phangba Pauma Al-Jazeera iri Vladimir Putin na high Maudi Russian force na fire tokre intermediate range ballistic missile ICBM type ki missile se Ukraine da masi Ukraine ki dani prime mafam da masi kari kino hai matam da reply ni cape ni use ki US amadi UK met missile sing Russia ki manung da masi ko ne khanbani Russia na makoi gi ano missiles use to kan haidun adubu hojik ki pau gi matungina already use to pokre Russia na masida ICBM missile Russia gi ano type asigaro na atopa makhal gi missile ka su kisini aduna hojik Ukraine gi public ko na the really tension ni maldi Russia gi handaki ano missile sing china amukka kari destroy na tawra dore sai dora hojik ki city ase yamnamak alert laikre maldi Russia gi asigi ano missile sing asina yam sathina destruct we pa hedra basi thatpa gi damakta Ukraine da madugi kuchukulai lairaba masi chawbu question ni laidi lai adubu madu sing durangam dori bra that is the big question